cenhedlaeth o'r un teulu wedi bod yn cynhyrchu dillad a thextile mewn cornel bach o orllewin Cymru ers blynyddoedd. Ac erbyn hyn, mae cynnyrch nhw yn cael ei werthu yn Selfridges, yn Harrods, ar Jermyn Street a Savile Row. Mae'r sêl frenhinol ar bob peth sy'n gadael Ffatri Corgi, a mae cwsmeriaid nhw yn darllen fel restr who's who. Hugh Grant, y tywysog Charles ac Elton John yn ei plith. Mae'r cwmni bellach yn cael ei redeg gan Chris a Lisa Jones, brawd a chwaer sy'n dilyn ôl trad i cyn-deidiau. Maen nhw'n awyddus i ffindio marchnadoedd newydd ledled y byd gyda'i cynlluniau modern ar gyfer i siwmperi a sanau. Lisa, i ni yma yn y boardroom ac o'n cwmpas ni, mae yna hen luniau, ond nid jyst o'r ffatri, ond o dy deulu di, ie? Ie, yr un yn y canol fan hyn yw ci fi, Glyn Jones, lan yn y cornel dad fi, Hugh Jones, a yn draw yna mae llun mae wncl fi yn y cornel, fi'n credu mae fe'n 5 neu 6, Elfyn Jones, Jones eto. Felly Joneses i gyd yn y teulu, a pwy oedd y Jones nath sefydlu'r cwmni a phryd? Oedd y cwmni dechrau'n 1893 gyda un o fe oedd John Rhys Jones, a oedd e'n hen dy ci fi. A yn dechrau wneud beth? Dechrau wneud sanau o'r dechrau? Ie, oedd e'n wneud sanau i'r glowyr i gwisgo i capel a Dydd rai gorau. Yn y 60au, dechreuon nhw gynhyrchu siwmperi ar gael, tebyg i'r rai byddech chi'n weld ar gwrs golf. Ond ers i Lisa a Chris gymryd yr awennau, mae lliwiau cryf a hyderus wedi cymryd lle y sanau llwyd a di, ac mae siwmperi o gynlluniau unigryw yn rhan fawr o'r busnes. Mae'r defnydd sy'n cael ei ddefnyddio yn y ffatri yma yn dod o 4 ban y byd. Cashmere o fola geifr Mongolia a'r Himalayas, cotwm o'r Eidal a'r Aifft, gwlan merino i wneud sanau cilt i gael trawder fyddin o'r Alban, ac heb anghofio gwlan o Sir Benfro sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer sanau Cymraeg. Ni'r cwmni diwetha nawr sy'n defnyddio y machinery hyn yn y UK. Be sy'n arbennig am y peiriant yma? Wel, mae hwn yn ni'n galw fe hand intarsia. Chi'n gallu gweld, mae pob lliw yn dod, ti'n yn dod fe mewn gyda'r llaw. Ie. A wedyn, mae'n tynnu carriage across, yna beth sy'n gwneud y stitch. Ie, er bod pobl ddim yn gwaith gyda llaw fan hyn, mae'r gwaith yn cael ei wneud gyda llaw, er bod peiriannau, mae'n waith crefftus iawn, yn dweud? Mae'n wneud un, wel mae hwn yn, mae'n mynd 10 awr i wneud un jumper. Ac mae restr o wledydd lle mae'r cwmni'n masnachu yn un hir hefyd. Pryden, wrth gwrs, ac mae'r un o daleithiau yn farchnad fawr. Ond Japan hefyd, nifer o wledydd Ewrop, Rwsia, Canada, De Affrig, Korea ac Australia. Mae'r dillad yn cyrraedd siopau mwyaf eiconig y byd fel Harrods a Selfridges. Ac o fewn y 4 wal yma yn Rhydaman, mae'r merched yn gwaed 50,000 o bare o saner flwyddyn. Rhai yn cael ei gwisgo ar drad mwy enwog nag eraill. Nawr Helen, sori darfiad y daswyn, fel ti'n smwddo labeli ti'n ei yma, Ie. Ac gwirthau am rai o'r cwsmeriaid bydd yn gweld y labeli yna yn prynu'r sanau yma. Pwy yw'r rai o'ch cwsmeriaid mwy enwog chi? Elton John. Ydw e wir? Jude Law. Ie. Peter O'Toole. Ydw e? Ydw. Daniel Craig. Liz Hurley. Jude Law. Christina Aguilera. O ie? Fi wedi gwneud Meg Matthews, Liam Gallagher. Ronnie Corbett. Ronnie Corbett. O, rai bach iddo fe? Ie, rai bach i fe. Prince Charles.